Hello guys. So ito, Cute Card Shop, ang ating Facebook page. So, like us on Facebook. So nag-open ako ng Gundam Duel Company na box from Bandai. Ayan. Share ko lang yung mga laman. So, eto, wala akong idea eh. Ayan. So, yan ang laman. Ayan. Wala po tayong alam sa Gundam. Ayan. Share lang. Ito parang holo. Diba? Kalaban mo to. Reka. Hindi. Inak ulit. Sierra. Dome Cannon. So, Delta Plus. That. Gandang card. So, ito hindi ko mabasa. Unique Gundam. Unicorn. Banshee. Uy, parang ito symbol. Parang pamilyar sa akin. Gerbera Terra. Tetra pala. Sorry. So, ayan. Overflag. Sima. Bierland. Setsuna. Sesei. Louis. Rick. Bear Guy. 3. More. Rick Diaz na base. Nemo base. Ito yung mga base na Jikok Nemo. Fiery. Bezulo. China. Ay, yung kanina yung Bear Guy no, sa kanya. So, yan. So, last. Ang dami. Wise Man. Saku Cannon. Zogok. Zara. Sabiaro. Gundam NT. GM2. Andy. Stross. Saku. Helion. Saku. Saku. Okay. Yun lang po. Dito may naman niya. Yan. Okay. Ito mga iwan ko kung para saan to. Okay guys.